Hirmu Heinaste, oled Deco Rapla meeskonna üldkehalise ettevalmistuse treener ja füsioterapeut. Kas on see õige ametinimetus sul? Täpselt nii on. Sa olid üks aasta Sloveenias Ljubljana Olimpia meeskonna juures. Millega sa seal tegelesid ja mis olid see ülesanded? Tegelikult ma olin seal kuskil 3 kuud ja täpsemalt olin siis praktikal seal, mille ma ise endale, see oli küll kooli poolt kohustuslik praktika, aga selle ma endale ise ajasin välja. Ja seal siis ma tegelesin igapäevaselt nende noorte meeskonnaga, ehk siis alla 18-aastaste noormeestega ja sama moodi nagu iganädalaselt ka siis selle Euroliiga meeskonnaga, kus ma siis üldjuhul jälgisin treeninguid kõrvalt ja samuti tegelesin siis nagu vigastatud mängijatega, kes mängudele võib-olla ei saanud kaasa minna ja siis olin mina see, kes jäi nagu Sloveeniasse ja kes nendega tegeles. Mis siin Rapla meeskonna juurde tõi selle loojal? Samamoodi nagu kõiki mängijaid ilmselt tõi nagu see, et siin tahetakse areneda ja kuskile edasi minna, siis ka mina nägin, et siin on nagu suurepärane arenemisvõimalus, sest peatreener Indrek Ruut usaldab mind nendes küsimustes ja ma saan nagu siin teha seda, mida ma olen ise hästi palju õppinud. Kuidas hindad meeskonna seisu praegu füsioterapeutina hooaja keskel? Ma ei taha midagi ära sõnuda, aga praegu tundub, et kõik on nagu suhteliselt korras ja jookseb nagu nii nagu peaks. Et küll on siin olnud nagu igasuguseid täiendusi ja siis Oliver Metsal oli siin paar nädalat eemal, aga see käib ikka kõik mängu juurde, et üldiselt on okei. Okay. Millega praegu nii teed tööte ettemeeskonnaga? Milliste külgede arendamisele enim tähelepanu pöörata? Me siin hooaja alguses tegime nüüd kõvasti kangitrenni ja praegu me üritame seda nagu saada selliseks plahvatuslikuks, seda jõudu suunata nagu plahvatuslikkusele, et detsembris hakkab meil siis vaikselt selline säilitamisperiood, et praegu me siis on selline üleminek kuskil plahvatuslikult sinna säilitamisele. Kui suureks sa pead preventatiivse töö osakaalu meeskonna ettevalmistuses? No, ma olen alati öelnud, et nagu kõige parem ennetustöö või vigastuste vähendamine on ikkagi korralik treening, nii et seda me üritame siin teha mitmekülgselt ja kõik soojendused ja individuaalsed treeningud käivad selle hulka, et selles mõttes me ei tee mitte midagi eraldi väga, väga suurt selleks, vaid ma arvan, et meil on nagu selline täielik pakett. Meeskonna taastumine on üsna tähtis, sama tähtis kui on mänguks ettevalmistamine, et millised võlunippe sul selleks kasutada on? Noh, siin samamoodi mingi väga suuri võlunippe ikkagi ei ole, et jälle see, et korralik treening aitab ka taastumisele kaasa ja noh, samamoodi kui on siin pigemalt bussisõidud või siis me teeme selliseid eri harjutusi selleks, et selg ja tagumik selleks valmis oleks ja muidugi kõik külmad ja kummilindid ja rullid ja kõik selline tavaline asi, mis professionaalse meeskonna juurde käib. Sul on palju ülesanded meeskonna juurde füüsiliselt ettevalmistada, mängudes soojendused, teipimised, vigastustega, tegelemised, masseerimised, kuidas sa jõuad seda? See on kõik suur töö. No, kui asi meeldib, siis on jõudu ka. Tavaliselt jah, läheb ikka ühe mängu pealegi näiteks ikka mitu head tundi enne ja pärast, et tuleb ise treeni teha, siis jõuab ka. Kas meestel on endal ka teadmisi, mida mängiks ettevalmistuseks teha ja taastumiseks teha, et kuulavad nad siin ka? Kuulavad ja meil on nagu selles mõttes väga paika pandud, et kui nad tulevad trenni või mängule, siis nad tulevad piisavalt enne, et nad saavad teha enda tavapärased protseduurid läbi ja need on väga hästi selgeks õpitud ja selles mõttes see mulle meeldib, et nad alati nagu küsivad ka, et ei ole mitte see, et kuulavad lihtsalt käsku, vaid tunnevad ise ka huvi ja selles mõttes on kõik teada neil. Pikad bussisõidud on tõsi asi, et kuidas mehed need üle elavad ja kas on vaja kuskil mängule saabudes ka mingid erilisi ettevalmistusi teha, kui on seal seljade põlvad kanged bussisõidust? Noh, seda ma kutsun, et me üritame nagu hommikul enne teha mingeid selliseid aktivatsiooniharjutusi, kui on pikk bussisõid tees, aga üldjuhul Eesti on nagu mõnusalt väike, et mitte midagi väga hullu ei ole ja ma arvan, et mängijad on juba sellega harjunud, et see käib nagu paratamatult asja juurde. Mida sa käimus olevalt toelt ootad ise?
tahaks ikkagi just see sama arengu küsimus, et tahaks ikkagi näha mängijates arengut, siis kas mänguliselt või mina ootan just nimelt nagu füüsiliselt ja see, kui juba ma näen, et nad teevad platsil häid liigutusi ja kvaliteetseid liigutusi, siis see on minu jaoks piisav, et ma ei räägi siin medalitest, vaid ikkagi sellest, et kui nad lähevad kuskile teise klubisse, siis juba põhitöö on tehtud ja nad suudavad seal vastu pidada. Aitäh, Elo, sulle edu sinu tegemises ja edu ka meeskonnale. Aitäh!